Vlog na, vlog na. Sige, kayo na lang. Ako na lang magbablog. Kayo na lang. Sige. Dalawan kayo, dalawan. Tatluan. Kuha kami isa sa kalaban. Ito lang, kape namin to. Ay, tatlo. Ito. Ito. Tatlo. Sige, tatlo tuloy. Pando. Ay, tatlo. Abay, pamaya ka na. Pamaya ka na lalaro. Tatluan na, tatluan. Barbie pa record. Barbie pa record. Wag. May nakaupo doon sa kabila eh. Lusutin niya na. Okay, lusutan. 369, 369. 369, sige. Okay. Bigyan mo na. Miss na, okay. 2v3. Tatluan. Palabasin mo yung mga hindi kasali. Ay, ito ba kayo palo? Ready pa nila ako. Okay. Pando, kakapin yung nakadilaw na yun ha. Go. Oh. Balik! Lapit. Bang, bang. Kuha. Ay, pisa. Ay, pera. Ay, pera. Ako na ba, kuya? Kuya, lang na ngayon. Jobber, tira! Bang, bang. 1-0. Patay kayo, Tepong. Suutan yan. Lapit, Brad. Lapit. Lapit, Pong. Pasa mo. Pasa. Huli. Brad, alis ka yan, Brad. Brad, alis ka yan. Tira na. Jobert, nagdadala ang bola. Nakalusot. Jobert, dire-diretso. Jobert, tinira. Wala. Rebound ni, ano pangalan na eh? EJ. Oh, double D. Yan, ganyan lang. Oops, huli. Ano pangalan yan? Jobert. Oh, Jobert, dire-diretso. Dalawa bantay. Oy, naiwan. Pando. Bantay mo. Huwag kayo dyan. Yan lang, puro bantay lang. Pando, yung nakaitim mo, libre. Huwag kang dumoble-doble. Tao-tao lang, Pando. Oh, good. Ayos ka yan, bro. Dito ka, bro. Banto, yung itim, nakaitim lang, babantay mo, nakaitim. Oh, labas. Pando, ibabantay mo, nakaitim lang. Ano yung face mask mo? Magagaling eh. Hold. First ball. Salaksak, Pong. Nice. Ba't kinuha ni Pando? Pando, kunin mo. Foul na, foul. Tinamaan sa ulo. Loob ka na, Pando. Lapit, tira. Bang, kapos. Kuha, pasa, tira mo, Brad. Lapit, kay Pando. Tira, Pando. Biling, Pong, biling. Labas. Score. Brad, score. 1-0. Lamang kayo. Oh, nalilipin na kayo, team. Patay. Kuha. Yan, diyan ka lang sa nakaitim, Pando. Sa nakaitim ka lang. Huwag mo babantay, may bola. Nalilibre siya, oh. Walang bantay, oh. Huli. Pasa. Drive, Tepong, drive mo. Labas na. Lumagpas sa guhit. Ano ba yung pasa mo, bro? Napakalayo. Ako muna, ikaw mag-vlog. Spot lang ako, ha. Okay. Alas yun, 1-0. Bagong tuli pa lang yan lahat. May benta pa yan. May benta pa yan. Mira! Ganyan lang. Hop! Kuha yung bola. Pando, huwag kang habol, mapapagod ka. Ay, tago. Tira, Pando. Umanga. Kuha, Pando, Tira, bro. Sila hindi ako makapantay. Takay.
Ikaw mag-ano. Tabong nga. Bigeng! 3 points! Bigeng! Boom! Wala. Hop! 5 pa. Pot. Labas ang bola. Akala! Galit ako. Ikaw ba tuloy? Galit ako. Huli ka ba? Hindi nga kami nasabay. Alban. Sab. Palit ka muna rin. Sige. Oh, masakit na pa. Ikaw na. Hindi ako nakakaraw. Oh, all one. Wala silang kompetito dyan. Hold. Sali pa nga. All one. 2-1. Pando, pamaya ka na. Meron yung nakitim mo. Layo. Kuha. Good. Magagaling mag-dribble, oh. Iwan ka, Tepong. Iwan ka. Oh, foul. Wag mo sasakyan. Hindi na, wala tawagan. Foul lang ang tawag, foul sa double. Kahit traveling, okay lang. Wala tawagan. Traveling. Oh, foul to. Good. 2. Tira, Brando. Patay. Campos. Grace, kuha. Good. Patay na naman. Bang. Ala. Up to 40 lang. Up to 13. Up to 13 lang yan, ha. Diretso. Diretso. Layup. Bang. Woo! Galing. MVP. 3-1. Sali na ako dito, Joven. Tama, pagka nakashoot ka ng kalaban. Kalaban? Oo. Ibang tao ito. Nakasot si Kuya. Drive, Pong! Rebound! Kuha, Pong! Drive mo! Dribble mo! Bilis! Diretso! Bang! Oh. Sub daw, sub sa number block. Sub. 3-2. Sub daw muna ulit. Tamaya! 3-2 score! Sa naka-itim ka lang, Pando! Naka-green, Pando! Libre, naka-green! Bobo! Yung naka-green, libre! Lula! Oh, labas na! Tumalbog sa labas! Yung bola, tumalbog sa labas! Okay, tampakan nyo! All 2 pa lang naman eh. 3-2. Lamang yung naka-block. Huli! Libre din eh, libre! Pando, bobo! Libre yung mga bantay! Kuha! Oh, labas! Last touch. Nakaputi, nakadilaw! Yung nakadilaw! Oh, last touch sila. Nag-ano na ako. Pando, isa lang bantayan mo, takbo ka ng takbo eh. Yabi siya para matuto. Pag nakapakan niya, no? Sa inyo. Yan, diyan ka lang sa naka-green. Yan, ganyan lang. Bantay mo lagi. Bang! Hala, rebound, Pando. Hawak. Patay! Score! 4-2. Lalo, ay, lusot na.
Oh, sunod na, 4 eh. Sulot. Haba. Isa lang. Magpo ka, Pando. Isa lang, mamaya niya papa. Okay. Pagkadulo. Mag-final. Wala pa. Hold na. 2-4. Ako naman. Ah. Ayun ko pa. Okay, stop lang ako. Ang init kasi pa. Ginelas ka ako. Uy, kapos. Op! Gagawin dalawang kampe. Ay, hindi, kalaban niya, si Luigi, tsaka si ano. Oo nga, kala ko kampe eh. May aso dyan! Buti hindi siya nakita ng aso. May napal ng bata eh. Iyak eh. Hindi ka makakagat eh kung hindi lang nabawal. May ari. Oh! Hop! Makagawang bola! Tinira! Hop! Labas! Labas! Hold! Tinira pa! Hop! Nakagaw! Lima. Tutang na ng tatagal! Offensive foul! Offensive foul! Tumira! Kapos! Tinira! Pasok! Bang! Hop! Tinira! Bang! Yan. Ewan ko. 3-4. 3-4 ba? 3-4 nga. Hindi, 5. Ay, 3-4 pa. 3-4, isa na lang. 3-4. Marang naman na. Huli ka. Hop! Dinadala ang bola. Boom! Kapos! Hindi ako tinatawagan. Oh! Jumping! Sabi siya, itong pipit mo, hindi mo itatalon. Kumingkat ka lang. Abi na. Very good. Oh! Tinira! Tapos! Oh! Tinira! Hop! Dadala ang bola! Oh! Nagagawa. Hindi, nagagawa kayo dalawa. Nandiyan pa yung isa! Nandiyan pa yung isa yung nasa likod, si Luigi. Tananin! Pare! Hey! Arap! Boom! Score. 6-4. Ah! 6-4! Na kami. Likod! Dinira! Bang! 5-6! 5-6, isa na lang. Pantay, Pando. Nakamin. Pwede design. Bang! 3 point! 7-6, susunod. 7-6. Balik. Oh! Tinira! Bang! All 6. 7-6, all 6. Ah! All 7. Wala pa, first one mo po. 6 ano yata? 6-7. 7-6, first one mo sa 7-6. Taas ka ba lang? Ganyan. Hop! Dalawa maagaw! Pinasa! Tinira! Bang! Hindi pumasok! Tinira! Hop! 3 point! 3
Free ball. Pinasa. Tinira. Kapos. Tinira. Op, wala rin. Oh. Tinira. Wala lagi. Hindi tinawagan. Dalawa akong maaga sa kanya, nakakapapare. Libre! Tinira! Hey! Wigi! Balag! Kaya mo yan! Isang tapat lang! Wow! Di na pa! Foul! Traveling. Pansit! Foul naman! Pansit! Foul! Defensive! Opo! Sige, dito nga tawa. Defensive nga! Bang! Bang! Ako, dala susutan mo po. Eh, hindi ako susut. Ay! Ako! Kuya! Amagan! Isa lang.